Kamiamsayo tongui tongnai Tripura Sarok Hainosi Nok Huk Hamya BL Bikhatao Tongui Nok Kaham Tangi Manyangai Birmano Klai Tongo Obahai Jorausi Wati Mol Mabai Nok Rok Hamyang Mabai Nok Barok Paye Kotorok Klai Wati Rok Paye Belaino Tebo Nok Huk Derabayo Obahaino Taklai Bishiwobo Belaike Nok Huk Kotorok Klai Derabaika Nok Barok Paye Nok Rok Baibeka Haste Ganangai Kami Amsairago Abo haikino Koromsora Amsaini eba Koromsora constituency bai khobja longtorai biliubo nobar watei kothor klai tongkosong tonai lukuroni nok hugrok bai baika obo hai birmani koktuma manei nogo ajugui tonglia hasteni kerong kok saptongni sikla MLA eba Koromsora di poromgrang MLA Poldangso lukurokno birmani tisanani bagai chobarani bagai buskango agogui thangka Mia watiro nobaro phai visit khaiman bisingti bo thairogo budi hakai nukjaka Chinero mostly affected areas Koromsora kai chini Manik Chaudhary para Masli ajaga bisi affected ngha kaisa camp of more than 100 pasu jaga 55 am haike affected ngha budi hairok nukjaka lokurongni nogroko visit khaiman bising nukjaka kabang maximum more than 50% houses damage karon bising chin borok to karimang se kabang kaya karini bising no mia horono SDM videos concerned authorities no janokha borok bo horono visit khaika tinio borok ang bai baksa visit khaika ge visit khaiman bising no saltam ba salproi ni bising no jate obo financial assistance natai NDRF ni fund ba jekono government schemes ni bising nai jat khai kok salage